Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyfiniz ve sağlığınız yerindedir. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar açılım yapmayacağız. Tarot ile ilgili böyle kısa bir bilgi vereceğim ve size kullandığım kaynakları, kitapları göstereceğim. Bununla ilgili tavsiyeler vereceğim. İşte tarot nedir? Kabaca şöyle bir bakacağız tanımına. Bu arada arkadaşlar, eğer isterseniz, talep olursa sizlerden böyle tarot eğitimi videosu hazırlamayı düşünüyorum. Ücretsiz bir şekilde yararlanabileceğiniz bir video olsun istiyorum kanalımda. Eğer dediğim gibi sizlerden talep gelirse bununla ilgili de hazırlıklara başladım aslında. Açılımların yanı sıra kanalda bir de bu şekilde videolar olsun istiyorum. Yararlanmanız açısından faydalı olabileceğini düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, tarot kesinlikle eğitimi alınması gereken bir konu. Şöyle söyleyeyim size. Eğer tarota meraklıysanız, ilginiz varsa bu konuda ve öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar, bu iş şakaya gelecek bir iş değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu gerçekten ciddiye alınması gereken, disiplinli ve istikrarlı bir şekilde her gün kendinize bir şeyler katarak, kendinizi geliştirerek yol almanız gereken bir konudur tarot. Eğer sezgilerinize güveniyorsanız, bu konuda ilginiz varsa, dediğim gibi öğrenmek istiyorsanız öncelikle bunu bilmeniz çok önemli. Çünkü neden? Şimdi arkadaşlar, tarotun tanımını yapalım kısaca. İlgilenen arkadaşlar için tarot, kendimizi tanıma yolunda atacağımız adımları gösteren bir yol haritasıdır. Tarot bir fal değildir arkadaşlar. Öyle kahve köşelerinde, kafe köşelerinde ya da arkadaş sohbetlerinde açıp hani eğlence olsun diye de bakılabilir ama yani bir oyun olarak da aslında geçmiş dönemlerde oyun olarak da aslında oynanmış. Fakat arkadaşlar, bu ciddi bir iş. Gerçekten geleceğinizdeki olaylarla ilgili, öngörülerle ilgili bir yol haritası niteliğindedir. Eğer düzgün bir şekilde faydalanılırsa gerçekten size doğru yolu gösterecek bir yol haritasıdır. Bir enerji okumasıdır tarot. Şimdi kısaca açıklayacağım, zaten daha iyi anlayacaksınız. Dediğimiz gibi kendinizi tanıma yolunda atacağınız adımları gösteren bir yol haritasıdır arkadaşlar tarot. İçimizdeki bilgeyle, yani içimizdeki bilge nedir? Yüksek benliğimizdir. İçimizdeki bilgeyle iletişim kurup yüksek benliğimizden tavsiyeler aldığımız bir araçtır aslında tarot. Yani yüksek benliğimizden tavsiyeler almamızı sağlar. Semboller vardır üzerinde. Biliyorsunuz, tarot sembolleri rastgele yapılmış semboller değildir arkadaşlar. Her bir sembol bilinçaltımızdaki bir arketipe hitap eder. Yani semboller, tarottaki semboller direkt bilinçaltına hitap eder. Ve gerçekten çok önemli bir hikayeyi anlatır. Neden önemli bir hikaye? Çünkü bu hikaye kahramanın yolculuğu ve o kahraman sizsiniz arkadaşlar. Yani sizsiniz, sensin, benim. Hani herkes kendi yolculuğunun kahramanıdır ve bu kahramanın bir cinsiyeti yoktur. Yani erkek, dişi, erkek, kadın diye bir cinsiyeti yoktur. Kahramanın yolculuğu olduğu için ve o kahraman da siz olduğunuz için sizin yolculuğunuzla ilgili çok önemli bir yol haritasıdır diyebiliriz. Kısaca tarotla ilgili böyle bir açıklama yaptıktan sonra arkadaşlar, bu arada şunu da eklemek istiyorum aklıma gelmişken. Aslında tarot bir kitaptır. Nasıl bir kitaptır? Yazısız bir kitaptır arkadaşlar. Bu az önce bahsettiğim hikaye, yani sizin hayat hikayenizi, herkesin geçtiği hayat hikayesini sözcüklerle değil sembollerle anlatır tarot. Şimdi bu deste, klasik Rider Waite destesi benim ilk edindiğim destedir. İlk bununla başlamıştım ve gerçekten yeni başlayan arkadaşlarım için tavsiye edebileceğim, kesinlikle tavsiye edebileceğim deste bu. Çünkü bu tüm
Dünyada aslında kullanılan klasik tarot destesi, hani üzerindeki semboller, dediğim gibi şöyle göstereyim, çıkaralım bakalım. Büyük arkanaları ayırdım şöyle kenara. Birazdan size onları da göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bunun üzerindeki semboller tabii ki dedik ya, hani sembollerle hikayeyi anlatan bir kitaptır. Aslında yazısız bir kitaptır dedik. Bunun üzerindeki semboller bilinç altındaki, her biri bilinçaltımızda uyuyan bir arketipi uyandırır arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi tarot okuması yaptığınız esnada çektiğiniz her kart o an için gelmesi gereken karttır. Şimdi tarotun gizemi nedir? Neden işte tarotta aslında çoğunlukla hani tutturmak, halk dilinde, halk arasında tutturmak denen tabir. O şekilde söyleyeyim. Nasıl oluyor da doğru kartlar geliyor? Nasıl oluyor bu diye soruyorsanız, çekilen kart o an için gelmesi gereken karttır arkadaşlar. Çünkü arketip yapıdaki soruna parmak basar. Yani o anda sizin bilinçaltınızda uyuyan arketipleri uyandırır. Dikkatinizi belki de kendinizin bile itiraf edemediğiniz, kendinize bile itiraf edemediğiniz noktalara çeker. Şimdi bu ne demek? Mesela şimdi bir kart çekiyoruz. Kartın üzerindeki şöyle bir kart çektik. Şimdi bu kartın üzerindeki sembolizma şöyle gösterelim örnek olsun diye. Mesela işte kılıç beşlisi geldi. Bu kartın üzerindeki sembolizma sizin bilinçaltınızda uyuyan bir arketipe hitap edip onu uyandırıyor arkadaşlar. Dikkatinizi çekiyor oraya. Yani orada bir sorun olduğuna, onun halledilmesi gerektiğine dikkatinizi çekiyor. Yani şu sembollerin hiçbirisi rastgele yapılmış şeyler değildir. Gerçekten bilinçaltına hitap etmesi, bilinçaltı okuması olmasın, enerji okuması denmesinin sebebi budur arkadaşlar tarota. Bu nedenledir ki tarot asla fal değildir arkadaşlar. Tarotu bir fal olarak görüyorsanız fena halde yanılıyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Yani bunu fal olarak kullanmak çok profesyonelce bir iş değildir. Bu gerçekten dediğim gibi disiplin isteyen, istikrar ve eğitim isteyen bir süreçtir. Ki birazdan göstereceğim kitaplardan biri zaten bununla ilgili çok derin bilgileri içeren bir kitap. Yani aldığınız eğitimlerin yanında size destek olabilecek, ufkunuzu genişletecek, bu konuya bakış açınızı değiştirecek ve size gerçekten bir şeyler katabilecek birkaç kitap göstereceğim birazdan. Yani özetle arkadaşlar tarot bir bilinçaltı okumasıdır. Zaten şöyle şimdi burada kitaplardan bahsetmişken şurada zaten şeyin içinde, kutusunun içinde bir kitapçı oluyor, kendi kitapçığı. Burada işte kartlarla ilgili bilgiler veriyor. Kartların anlamlarını, düz anlamlarını, tersi anlamlarını, hemen hemen her destenin içerisinde olan kitapçık zaten bu. Bunları zaten bunlarla ilgili, kartlarla ilgili genel bir bilgiye ulaşıyorsunuz. Tabii bu arada bunları bilmek önemli. Fakat bunları kendi sezgi ve bilgilerinizle harmanlamak ve okumaları bu şekilde yapmak da çok önemli arkadaşlar. Yani bu kitapçıklardan da faydalanabilirsiniz tabii ki. Fakat dediğim gibi derinleşmek istiyorsanız bu konuda, hani böyle daha çok bilgi sahibi olup olayın felsefik, işte astrolojik, ezoterik anlamını bilmek istiyorsanız tabii ki size birazdan göstereceğim kitaplardan da yararlanabilirsiniz. Şimdi bunlar bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kaldıralım. Hatta şunları şöyle çıkaralım. Devam edelim anlatmaya. Şimdi arkadaşlar kısaca şundan da bahsedelim. Tarottaki kartları iki ayrı kategoride inceliyoruz. Büyük arkana ve küçük arkana kartlarımız. Şimdi büyük arkana kartları nedir? Küçük arkana, yani majör ve minor arkana diye geçer. Burada 22, majör arkanada 22 kart vardır. Minor arkanada ise 56 kart vardır. Şimdi bunlar tabii ki tarotun ilk çıktığı zamanlarda, ilk bulunduğu zamanlarda ya da kullanıldığı zamanlarda diyelim, büyük arkana kartları varmış. Henüz daha küçük arkana, majör arkana kartlarımız yokmuş. Bunlar daha sonradan desteğe eklenmiş. Büyük arkanalara destek olması açısından, açıklayıcı olması açısından, belki de oyun amaçlı. Tabii ki bunun tarihçesi kitaplarda daha net bir şekilde yazıyor. Bakıp inceleyebilirsiniz. Yani ben burada özetliyorum sadece şöyle genel olarak. Dediğim gibi
minor arkana kartları 56 adettir. Destek, yani burada tabii elementler vardır. İşte ateş, hava, su ve toprak elementleri vardır. Bunlar şöyle kenara alalım. Şimdi bizim asıl burada benim göstermek istediğim şey majör arkana kartları. Bunlar arkadaşlar 22 karttan oluşur. Aslında 21 tane numara vardır. 22 kart olmasının sebebi 0 numarayla başlar. Joker kartı, ilk kart 0 numarayla başlar. Biliyorsunuz 0 hiçliktir. Bu yüzden özellikle 0 numarası konulmuştur majör arkanada ilk karta. Şimdi şöyle sıralıyoruz majör arkana kartlarımızda. Şu şekilde de net bir şekilde de görünsün. Görünüyor mu? 2'ye mi bölsek acaba? Şöyle, neyse bakalım. Evet. Şöyle yapalım. Evet. Bunları özellikle sırayla dizdim. Birazdan açıklayacağım nedenini arkadaşlar. Şunları da şöyle aşağıya dizelim. Evet, görünüyor. Güzel. Zaten biliyorsunuz az çok kartları arkadaşlar. Yine de şöyle bir göstermek amacıyla dizdim. Evet. Şimdi majör arkana kartlarımız bunlar. Sırayla 0'dan 21'e kadar, yani toplamda 22 karttan oluşan majör arkanalar. Şimdi ilk 11 kart. Şunları özellikle şöyle dizdim arkadaşlar. İlk 11 kartımız burada kader çarkına kadar olan, yani şu kısım bize dış dünya, denemeler, meydan okuyuşlar ve ödüllerle ilgili bilgiler verir. Şimdi şu kahraman sıfırdan başlar yolculuğa ve kader çarkına kadar aslında dış dünyadaki sınavları, denemeleri, ödülleri anlatır bize. Kader çarkından sonra çarkı döner ve aslında şurası aydınlık dünya, üst dünya dediğimiz aydınlık dünyayı anlatır yolculuğumuzda. Yani her birimizin yolculuğunda arkadaşlar sıfırdan başlayarak kader çarkına kadar üst dünyayı, aydınlık dünyayı anlatır. Dediğim gibi burada işte sınavlar, denemeler, ödüller vardır. Kader çarkından sonraki kısım ise daha derin bilgiler ve içsel deneyimlerle ilgili alt dünyayı anlatır arkadaşlar. Yani üst taraf kader çarkına o kadar olan kısım yolculuğun dış dünya, nasıl diyelim buna, yolculuğun dışsal bölümünü, kader çarkından sonra olan kartlar ise yolculuğun içsel bölümünü anlatır. Bunları çok derin bir şekilde inceleriz. Dediğim gibi eğer talep olursa eğitim videolarında bunları çok net, derin bir şekilde inceleyeceğiz. Yani arkadaşlar özetle kahramanın yolculuğu sıfırdan başlar, deli kartından başlar, kader çarkında artık dışsal döngüler bitip artık içsel döngülere geçilir ve olay dünya kartında tamamlanır. Yolculuk tamamlanır arkadaşlar. Bu şu demek değil, artık yol bitiyor. Bu anlama gelmez. Yol devam eder fakat sizin artık yolculuğunuz tamamlanıp başka bir döngüye geçersiniz. Yani şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Dünya kartın, yani şimdi sıfırdan, yani Joker'le başlayıp dünyada bitiriyoruz ya. Sonrasında tekrar arkadaşlar yolculuk başlıyor. Hayat bir döngü biliyorsunuz. Yolculuk hiç bitmez. Devam eder ve döngüler kapanır. Yeni bir döngü açılır. İşte kartlar bunu anlatıyor özetle arkadaşlar. Şimdi bunları toparlayalım. Ay, kartımı düşürdüm. Evet, şimdi şöyle kaldıralım bunları. Şimdi arkadaşlar tarot eğitimi dediğim gibi gerçekten ciddi bir iştir. Yani bunu ciddiye alınması gereken disiplin ve istikrarla devam edilmesi gereken bir eğitimdir tarot. Ben yıllardır ilgileniyorum bununla. Yani her zaman kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Hiçbir zaman tamam oldu bitti demiyorum. Her gün kendime bir şeyler katmaya çalışıyorum. Değişik açılımlar denemeye çalışıyorum. Ve edindiğim bazı kitaplar var. Bu kitapları da gerçekten uzun araştırmalar sonucunda edindim. Bana en faydalı olabileceğini düşündüğüm kitaplar. Bunları sizlerle de paylaşacağım. Eğer eğitim alıyorsanız eğitimlerinizin yanında size destek olması açısından bunlara bakabilirsiniz ya da kendiniz de okuyup
eğitim almasanız bile arkadaşlar kendiniz de okuyup gerçekten derinleşebilirsiniz bu kitaplarla. Şimdi ilk kitabımız Tuğba Erşen'in Ezoterik Tarot kitabı. Bu kitap çok pratik bir kitap arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yakından da göstermiş olalım. Şöyle bir kitap. Şimdi kitabın boyutuyla ilgili ilk önce onu göstermek istiyorum. Örneğin bir tarot kartı şu boyuttaysa arkadaşlar, kitabın küçük bir boyutta olduğunu buradan gayet net bir şekilde anlayabiliyoruz. Yani kitap küçük boyda pratik bir kitap. İşte yanınıza alıp götürebileceğiniz, kolaylıkla taşıyabileceğiniz güzel bir kitap. Kitabın üzerinde falın ve kehanetin ötesinde bir yolculuk yazıyor. Bakın, az önce anlatmaya çalıştığım şey aslında burada özetliyor. Falın ve kehanetin ötesinde bir yolculuktur tarot. İşte kitap tam olarak bundan bahsediyor. Şimdi kitabın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi içerisindeki görsellerin renkli olması. Mesela şu şekilde kart görselleri koymuş. Ayrıca karşılaştırmış. Klasik Rider-Waite destesi ve Marsilya Tarot destesini karşılaştırmış. Her iki destenin de sembolik anlamlarını hani görebilmemiz ve karşılaştırabilmemiz açısından. Şöyle bir bakalım. Neler var kitapta? Yani tabii okumayacağım ama en azından şöyle sizlere bilgi olması açısından küçük küçük bilgiler vereceğim. Yazısız bir kitap olduğundan bahsediyor tarotun. Yani tarotun ne olduğundan bahsediyor burada. Geçelim burayı. Tarot kartların tarihçesinden bahsediyor arkadaşlar. Yani kartların tarihçesi detaylı bir şekilde burada anlatılmış. Çok da detaylı değil aslında, özet şeklinde, yani az ve öz şekilde anlatılmış. Öyle söyleyeyim. Ezoterik disiplinlerde tarot. Geçelim. Buralarla ilgili bilgiler verilmiş kitapta. Tarot kartlarının temel açıklamalarına geçilmiş. İşte burada az önce bahsettiğim major arkana ve minor arkanalardan bahsedilmiş. Bunların ne anlama geldiklerinden bahsedilmiş. Ve başlanmış, mesela deli kartından başlamış burada. Hem Marsilya tarotunda hem de klasik Rider-Waite destesindeki görselini koyup burada bir açıklamasını yapmış. Çok güzel arkadaşlar. Ayrıca açıklamalar öyle çok uzun ve sıkıcı değil. Çok özet açıklamalar. Ben de zaten burada altlarını çize çize gitmişim okurken, ki ben bunları gerçekten yıllar içerisinde birkaç kere tekrarladım. Tazeledim yani sürekli okuyarak. Altlarını çizmişim. Büyücü kartına geçmiş. Burada yine görsel olarak hem Marsilya Tarot'un hem Rider-Waite'ın görseli var. Şurada kısa bir açıklamasını yapıyor. Sonrasında da biraz daha derinleşiyor. Bu şekilde arkadaşlar kartları önce majör arkanaları, sonra minor arkanaları bu şekilde açıklamış. Sonrasında da şöyle geçelim. Sonrasında arkadaşlar burada kılıçlar demiş mesela. Elementler, kartın üzerindeki elementlerin anlamlarından bahsetmiş. Yani bunları böyle element ayırmış, yani minor arkanaları element ayırmış. Bu da çok güzel. En sonunda da arkadaşlar tarot okuması ve kart açılımlarıyla ilgili bir bilgi vermiş. Kısa bir bilgi vermiş kitabın sonunda. Gerçekten bu kitap benim böyle her yere ilk zamanlarda her yere götürebildiğim pratik, küçük boyutlu ve az ama öz bilgilerin bulunduğu bir kitap. Bu kitabı gerçekten tavsiye ediyorum. Sizlere gerçekten yardımcı olabilir, destek olabilir nitelikte bir kaynaktır. Birinci kitabımız buydu. Geçelim ikinciye. Arkadaşlar ikinci kitabımız da Tarot ve Kahramanın Yolculuğu. Türkçe'ye çeviren Güneş İlhan. Şu şekilde göstereyim. Siz muhtemelen tarotla ilgilenen arkadaşlarım bu kitabı zaten görmüşlerdir ama üzerinde şöyle araba kartının görseli var. Şimdi bu kitap biraz daha tabii büyük boyutta ve böyle ansiklopedi niteliğinde bir kitap. Eğer arkadaşlar tarot konusunda derinleşmek, kartların anlamları, tarihçesi, felsefesi, işte mitolojiyle alakası, ilişkiler, mitoloji, tarih, işte mitler, arketipler, bunlarla ilgili derin bilgilere sahip olmak istiyorsanız bu kitaptan faydalanabilirsiniz. Çünkü bu kitap gerçekten biraz incelikli bir kitap. Yani az önceki gibi pratik
Az önceki pratik nitelikte bir kitaptı ama bu gerçekten derin anlamları içeren bir kitap. Kitabın yazarı da zaten bir Alman astrolog ve tarot uzmanı. Şimdi burada bu kitapta arkadaşlar yine kartların görselleri mevcut. Bunun yanı sıra yani görsellerin yanında başka görseller de var. İşte mesela bu anlatılan hikayelerdeki görsellerle bu tarot kartlarının üzerindeki görsellerin ilişkilerini anlatan tarafları da var kitabın. Örneğin burada Marsilya Tarot'unun yine görselleri, altta Klasik Rider-Waite destesinin görselleri var. Şöyle gerçekten çok derin detay anlatan bir kitap. Kartların kökeni, yapısı ve sembolizması anlatılmış. Devam edelim bakalım şöyle. Kartlar karşılaştırılmış. Kahramanın yolculuğundan bahsediyor. Nedir bu yolculuk? Yani kahramanın yolculuğunun hep duyarız ya. Mesela kahramanın yolculuğu. Nedir bu kahramanın yolculuğu? Kimdir bu kahraman? İşte bundan bahsediyor arkadaşlar detaylı bir şekilde. Mesela Jung'a kadar inmiş yani. Jung biliyorsunuz Carl Gustav Jung arketiplerle ilgili bilgiyi bize veren kişidir. Psikolog, psikiyatristtir. İşte arkadaşlar ona kadar artık derinleşe anlatmış bütün hikayeyi burada. Devam edelim bakalım. Bakın burada mesela kahramanın yolculuğunun az önce size kartları dizdim ya. İşte kahramanın yolculuğunun etaplarından bahsetmiş. Gündüz kuşağı ve gece kuşağı ve doğu ve batı olarak ayırmış. Bunu detaylı bir şekilde anlatmış. Görsellerle de desteklemiş anlattıklarını. Sonra kartlara geçmiş. Kartların anlamlarını. Mesela Joker'le yine başlamış. Hikayenin kahramanı diyor mesela. Yani burada mesela anlatmış, bakın koca sayfa bir görsel konmuş buraya. Yani o kahramanla bu mitolojik görsellerin arasındaki bağlantıyı kurmuş. Ve aynı zamanda kart deli kartıyla yani Joker kartıyla diğer kartların arasındaki o kombinasyonları, o bağlantıları onlarla da ilgili çok güzel bilgiler vermiş. Ve en sonunda da zaten anahtar sözcükler diyor. Arketipi yani mesela kartındaki kartın arketipi, görevi, hedefi, tehlikesi ve yaşamdaki duygusuyla ilgili de bilgiler vermiş. Bu şekilde devam ediyor. Fakat bu kitapta şöyle bir fark var. Hani tek tek kartları tek tek de tabii ki detaylı bir şekilde anlatıyor. Fakat mesela Büyücü ve Azize göksel ebeveyn olarak ele almış. İki kartı bu şekilde yan yana görselleştirerek anlatmış. Çok güzel. Çok güzel. Yani o aralarındaki ilişkiyi anlata arkadaşlar. Bu şekilde devam etmiş. Yani bak yine burada Azize'yi ayırmış. Büyücüyü ayırmış. İmparator ve İmparatoriçeyi yine aynı şekilde yan yana anlatmış. Çünkü aralarındaki bağlantı olduğu için aralarında arkadaşlar. Bunların hepsinin anlamlarını çok güzel bir şekilde anlatmış. Bakın yine burada karşılaştırmalar yapmış. Yani derin detay bir bilgi istiyorsanız tarot kartları ile ilgili, felsefesiyle ilgili arkadaşlar kesinlikle bu kitabı tavsiye ediyorum. Bakın burada işte tablolar var, karşılaştırmalar var. Bu şekilde şöyle devam etmiş anlatmaya. Bakın hepsini altının önemli yerlerini çizmişim. Dediğim gibi birkaç defa okuduğum, böyle sindire sindire okuduğum bir kitaptır bu. Arkadaşlar fakat şunu söylemek istiyorum size bu kitapla ilgili, bakın yine burada bir görsel tablo var. Şunu söylemek istiyorum bu kitapla ilgili size arkadaşlar. Kahramanın yolculuğunu anlatan kart grubu Major Arkana olduğu için bu kitapta yalnızca Major Arkanalar ele alınmış. Yani o ilk 22 kart var ya, Joker'den başlayıp dünya kartıyla sonlanan. İşte bu kitapta bunlar derin derin ele alınmış arkadaşlar. Burada minor arkanalar yok. Dediğim gibi zaten olayın bütün felsefesi, bütün derinliği zaten ilk kartlarda yani major arkanalarda olduğu için bu kitapta bunları çok güzel bir şekilde ele almış. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Tarot konusunda derinleşmek, işin felsefesini tam olarak anlamak istiyorsanız arkadaşlar bu kitabı kesinlikle tavsiye ediyorum size. Gerçekten çok güzel bir kitap. Evet. Bunun yanı sıra
Şimdi ben bir kitap daha sipariş etmiştim. İnternetten şu şekilde tarot nasıl bakılır diye bir kitap arkadaşlar. Bu kitabı ben internetten Trendyol'dan sipariş ettim. Fakat kitabın içindeki bazı sayfalar boştu. Yani bu bir basım hatası, teknik bir hata sanıyorum. Bazı sayfalar boştu. Şimdi bu beni çok etkilemedi açıkçası. Ama eğer tarota yeni başlıyorsanız sık bakın. Mesela şurası boşluk. Yani ortada bir boşluk var. Bunun gibi birkaç yerde daha var. Bakın şurada yine boşluk var. Şimdi tarota yeni başlayan bir arkadaş için bu boşluklar önem arz edebilir. Çünkü burada zaten hani bu kitap genel olarak açılımlarla ilgili bilgiler veriyor. Yani değişik açılım çeşitlerinin gösterildiği, bunlarla ilgili böyle bilgiler verildiği bir kitap. Şöyle yapalım. Tarot'a giriş demiş. Burada tarot'a girişle ilgili bir bilgi veriyor. İşte yorumlamaya başlarken yine büyük major arkana kartları, bunlarla ilgili bilgi vermiş. Sonrasında minor arkanalara geçmiş. Kısa bir bilgi vermiş arkadaşlar bunlarla ilgili. Sonra burçlarla ilgili bakın burçları ele almış. Burçların tarotla olan ilişkisini. Sonrasında da arkadaşlar açılımlara geçmiş. Bakın yine şurada bir boşluk var kitabın ortasında. Yani buna dikkat edin tabii ki internetten eğer sipariş verecekseniz bu kitabı. Buna dikkat etmekte fayda var. İşte burada yeni bir aşk, yine bir sevgili açılımı demiş. Değişik değişik bakın yine boşluk. Yine boşluk. Belki de bu kitabın bana böyle gelmesi gerekiyordu arkadaşlar. Hepinize böyle gelecek diye bir şey yok. Ama bana bu şekilde geldi. Ev ve aile konuları ile ilgili açılım. Değişik değişik açılım çeşitlerinden burada işte hamilelik açılımı demiş mesela. Bu kitapta bahsetmiş. Şimdi ben böyle tabii kitabın ben bu kitabı çok fazla incelemedim açıkçası. Bunun iki nedeni var arkadaşlar. Birincisi ben zaten bu kitabın içindeki o boşlukları görünce kitaptan bir soğudum. Yani kitapla alakası yok bu söylediğim şeyin. Tabii ki çok güzel bir kitap ama gönderim hatasından ya da basım hatasından dolayı böyle ben biraz bu konuda titizim. Yani bir yerde böyle bir eksik, boşluk ya da bir elektronik cihazda kırık dökük bir şey olduğu zaman içine sinmediği için kullanmak istemiyorum. Ama yine de bu kitap duruyor bende tabii ki kitaplığımda. Bu nedenden dolayı çok içime sinmediği için yarım yamalak geldiği için bakmadım çok fazla arkadaşlar açıkçası. Çünkü zaten buradan da görebilirsiniz. Diğer bütün kitaplarımın içinde böyle çizgiler var. İşte notlar varken burada hiçbir şey yok. Tertemiz bir kitap görüyorsunuz. Birinci nedeni bu. İkinci nedeni ise arkadaşlar burada zaten açılımlarla ilgili bilgiler veriyor. Yani kısa kısa tabii kartlarla da ilgili bilgiler vermiş, tarotla da ilgili. Fakat burada açılımlarla ilgili bilgiler veriyor. Bence tabii ki çok mesela standart açılımlar var. Hani bilmemiz gereken, eğer profesyonel bir tarot okuyucusuysanız bilmeniz gereken standart açılımlar olmalı tabii ki. Ama her şeyde böyle ezberden açılım yapmak bana göre doğru değil. Bu benim fikrim tabii ki. Herkesin de fikrine saygı duyuyorum. Ben kendi açılımlarımı kendim oluşturuyorum genellikle. Yani o yüzden çok da böyle kalıplara bağlı kalmak istemediğim için de bu kitabı açıkçası çok fazla bakmadım ama siz hani açılım örnekleri görmek ve bu konuda elinizi zenginleştirmek isterseniz bu kitaba da bakabilirsiniz. Tarot nasıl bakılır? Ezoterik yayınlarından şöyle tekrar göstereyim. Ve son olarak arkadaşlar yine en sevdiğim tarot kitaplarından bir tanesi. Aşk Tarotu. Şimdi bu kitap böyle kare şeklinde bir kitap arkadaşlar. Biraz büyükçe bir kitap. Burada aşk ve ilişkilere dair sorularınız için kartlar, açılımlar ve dizilişler demiş. Şimdi kitap yine tabii ki tarotla ilgili bilgiler veriyor, kartlarla ilgili. Fakat bu kitapta ağırlıklı olarak duygusal yani aşkla ilgili konularla ilgili açılımlar, kart anlamları ve açılım örnekleri var. Yani kartların daha çok aşkla ilgili anlamlarından bahsediyor bu kitap. Çok güzel, çok kaliteli bir kitap. Böyle sayfa kalitesi falan çok hoşuma gitti. Gerçekten bu arada kitaplar arkadaşlar çok zengin bir kitaplığım var. Çok özen gösterdiğim ve kitaplarımı gerçekten çok seviyorum. O kadar çok kitap var ki hani böyle kıyamıyorum da.
Bir de hep not olarak kullandığım için kitaplarımı veremiyorum da kimseye. Vermek de istemiyorum açıkçası. Ama gerçekten mesela bu kitap da en sevdiğim, kitaplığımdaki en sevdiğim kitaplardan birisidir. Şimdi bu kitabı bir özetleyecek olursak, tarotun romantik geçmişi diyor. Yani tarotun burada ağırlıklı olarak, ya mesela şu kitaptaki gibi çok derin felsefi konulara girmiyor. Burada sadece aşkla ilgili olan kısma giriyor. Burada işte romantik geçmişinden bahsediyor. Burada bir hikaye var. Tarotun aslında nasıl ortaya çıktığı ile ilgili bir hikaye var. Onu da bir gün size anlatırım arkadaşlar. Şu anda şey yapmak istemiyorum. Çok zamanınızı almak istemiyorum. Burada hikayeyi anlatıyor. Kartları sıraya dizmekten bahsediyor. Şöyle sembollerin gizli dilinden bahsediyor. Kart sembollerinden. Evet. Bölüm bölüm. Mesela 3. bölümde sembollerin gizli dilinden bahsetmiş. Numaralardan bahsetmiş. İşte 0, 1, 2, 3, hani kartların üzerindeki o hep tabii ki aşk anlamları bunlar. Mesela 2 rakamının dualiteden bahsettiğini açıklıyor burada. Falan filan, yani bu şekilde devam ediyor. Astroloji ve tarotun arasındaki ilişkiden bahsediyor 4. bölümde, ki bu çok önemli gerçekten arkadaşlar. Tarot astroloji biliyorsunuz çok derinden ilgilidir. Mesela Koç burcu ve İmparator kartı demiş. Yani kartların astrolojik karşılıklarını burada açıklıyor kitapta. Tarot nasıl işler? Karşılaşma falan filan. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Sonrasında işte tarot etiği demiş. Oyun alanı. Bakın burada notlarım var. Böyle büyük büyük ünlem işaretlerim. Şu şekilde görüyorsunuz. Bir de kırmızı kalemle bunları işaretlemişim. Çünkü aşk söz konusu olunca biliyorsunuz arkadaşlar. Kırmızı çok kırmızı çizgimizdir. Öyle söyleyeyim. Bunları da böyle nasıl yapacağınızı, işte kartları nasıl okuyacağınızı falan, flört oyunu demiş. Açılımlar ve dizilişler demiş. Burada bir gülücük işareti koymuşum. Neden acaba? Size bahsetmiştim arkadaşlar az önce, bir hikaye anlatmak istiyorum diye. Şimdi burada onunla ilgili bir cümle var. Onu okumak istiyorum size. Bir de çünkü sonuna böyle bir şu şekilde bir gülücük işareti koymuşum. Bakar mısınız? Net görünüyor mu? Şöyle bir gülücük işareti koymuşum arkadaşlar. Şimdi diyor ki, kayıtlara geçirilen ilk tarot açılımı 1765 yılında Casanova'nın genç sevgilisi Zaira'nın kullandığı dizilimdir. Genç kadın Casanova'nın ne haltlar karıştırdığını öğrenmek istediğinde dediği yere tam gülücük koymuşum arkadaşlar. Şimdi anlaşıldı. Genç kadın Casanova'nın ne haltlar karıştırdığını öğrenmek istediğinde her biri 5 karttan oluşan 5 sıra halinde dizilmiş 25 karta danışırdı. Evet arkadaşlar, işte tarotun aşk açılımlarının doğuşunu bu şekilde anlatıyor. Çok tatlı bir kitap. Çok espri diliyle yazılmış bir kitap gerçekten. Hani böyle sizi sıkıp bunaltmayacak, zaman zaman yüzünüzü güldürecek bir kitap. Burada açılım örnekleri var. Sonra da kartlara geçmiş. Şimdi ikinci kısım. Yani bu kısma kadar olan birinci kısım. Bu kısımda ikinci kısım. Kartlar, mesela kartların anlamları. Bakın şimdi burada deliden başlamış, artık şeye kadar gidiyor. Burada tabii minor arkanalar da var, major arkanalar da var. Hepsini, bütün kartları açıklamış. Mesela örnek verelim. Burada 0 kartının, deli kartının işte ona bir başlık koymuş. İnanç sıçraması demiş. Şurada kısa bir şekilde şunu özetlemiş mesela. Altında da aşkla ilgili şöyle 1-2 sayfalık açıklamalar var. Çok uzun değil. Burada tabii biraz deli kartında biraz uzamış ama 3 sayfa falan olmuş sanıyorum. Evet, 3 sayfalık bir açıklama olmuş. Çok güzel arkadaşlar. Yani kartın hem görsel olarak, sembolik olarak açıklamasını yapıyor, hem de burada anlamının yanı sıra bir de aşk anlamını açıklıyor. Burada işte büyücü var. Bakın yine burada bir gülücük koymuşum. Evet, güzel. Yani değişik değişik işaretler koymuşum. O anda yüzümü güldüren yerlere bir gülücük işareti koymuşum.
Güzel. Demek ki bayağı eğlenmişim okurken de. Çünkü hatırlıyorum ilk aldığım zaman çok heyecanla açmıştım kitabı, böyle çok böyle demiştim ya çok güzel falan. Beni gerçekten heyecanlandıran, hoşuma giden bir kitap kendisi. Evet, burada işte Azize'den bahsetmiş mesela. Burada görseli var. Altında görselin açıklaması ve aşk anlamı. Kartın aşk anlamı. Şimdi kartları bu şekilde açıkladıktan sonra arkadaşlar açılımlarla örnek okumalar var burada. Yani okuma örnekleri vermiş. Evet, tılsım kralıyla bitirmiş. Okuma örneğini vermiş. Burada yine bir okuma örneği, burada yine bir okuma örneği, açılım örneği arkadaşlar. Çok güzel. Yani eğer siz de böyle aşkla ilgili açılımlar yapmak, kendiniz ya da başkaları için aşkla ilgili açılımlar yapmak istiyorsanız bu kitaptan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Tarot sembolleri ve terimleri sözlüğü. Şimdi bakın, kitabın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de gerçekten kitabın sonuna tarot sembolleri ve terimleri sözlüğünü koymuşlar. Yani burada mesela tarotla ilgili terimler ve karşılıkları var. Çok güzel. Mesela beyaz gül saflık demiş. Bilet özel giriş. Yani o kartların üzerindeki semboller var ya arkadaşlar. Onların açıklamalarını yapıyor burada işte. Mesela başka ne diyebiliriz? Buğday, bolluk, büyüme ve hasat demiş. Burada burçlarla ilgili bilgiler vermiş. Bakın bir de bunları harf harf ayırmış. Çok güzel arkadaşlar ya. Yani gerçekten ben bu kitabı çok seviyorum. Mesela ejderha düşman diyor. Gece gizem bilinçaltı pasif dişi ileriye yönelik beklenti diyor. Gibi gibi. Gerçekten çok güzel faydalanabileceğiniz bir kaynak olduğunu düşünüyorum bu kitabında. Şöyle tekrar göstereyim. Aşk Tarotu. Evet arkadaşlar. Kullandığım kitaplar benim bu şekilde. Yararlandığım kaynaklar dediğim gibi size çok destek olacağını düşünüyorum. Bana olmuşlardı ama tabii ki sadece bunlar yeterli değil. Dediğim gibi her gün kendinize bir şeyler katmanız, yeni açılımlar yapmanız, kendinize özel açılım teknikleri geliştirmeniz gerekiyor. Çok zor bir şey değil, çok keyifli bir yolculuk aslında. Fakat ciddiye alınması gereken bir yolculuk. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Hafife alınacak bir şey değil. Disiplin ve istikrar isteyen bir meseledir. Bu her şeyde olduğu gibi aslında. Yani her iş ciddiye alındığında mükemmel sonuçlar yaratabilirsiniz. Dediğim gibi bununla ilgili eğer böyle kartlarla ilgili bir eğitim videosu hazırlamamı isterseniz, talebiniz olursa bunu da kanalımda yayınlamayı düşünüyorum. Kart anlamları, kombinasyon anlamları, tarotun tarihçesi gibi böyle bilgileri ücretsiz bir şekilde izleyebilirsiniz kanalımdan dedikten sonra. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Bugün açılım yapmadık ama çok güzel bilgiler verdiğimi düşünüyorum. Umarım işinize yarar, size ışık tutar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Umarım bütün dilekleriniz gerçekleşir. Hoşça kalın.